Dihamu akan namar todong, las rohanami dos rohamu, ima tutu diadak batak, naung binahemuna, jala taudurhon, ima berenamion, nakaning tuhuriani Tuhan. Jumulo madohonoku tuhamu namar hamarangi situmorang. Gabi tulang. Mau lihat ma di tuhata, denggad di baik kamu ulauta, ima di parmulini, berenami boru, dohot berenami bawa, sitorus. Rohami tulangmu, marga manalu, dinarogo komuna gokodo jojo, tuhami hula-hula muna tulangmu itu, ommahami aka tulangmu nat tulangmu, dinaung majalo perbagasoko sian huriani Tuhan. Alani omma kesempatan sian hami tulang mula oma mudai ho asaboy hoinang gabe hasian di sitorus nang soni gabe hasian parumain di sitorus jala di situ morang pehoyo itu bereku gabe hasian sadaboru silas niroha. Di bereku situmorang, sitorus, haholongi ma bereko damang dah, sapala nang dihaholongi ho. Harikoti ma ibana, haholongi ma ibana, bereku sitorus dang adong amang na sempurna. Alai adong do hakurangan ni sasalak dolma. Jalai dong muda non hakurangan ni berekon. Alani do sonari hami siat tulangmu. Tulangmu sian nani alak mon. Asa sada keluarga na denggam mahwama. Gabe jala horat semaho dot berekor. Gabe las niroha sada keluarga di sitorus nang songeni di situ mora. Disok kami akatulangmu. Mamasuma badan nang todinami. Dongamu rumah tua mo berenamio. Dongamu gabe maon. Dongamu tudolok tutoruan. Alanido bereku bawa. Tadi ada saya bertanya, heraisido berita bawon niku. Alanido amang bonon nami doho ditangyang nami. Asa sada yang kuat ko, laho mabuang keluargaon ke depan. Sada diho. Omma berekon berenami marga situ morango boru situ morango gabe dongammu marlas niroha do sarmatu amangda asa hatana uli manonon nami tulang manalu asa pinati hujur ma di topen tapia tu dia peho bere bawa do bereku boru-boru laho mangalaka saya tu simaho dapota parsaulian asa balitang mapagabe tumudal hosita doan arimu magabe jala mamora molo mar si pauloloan sahat masolu sahat matubortean nunga sahat ulau pamasu-masu perbagasan mon di hobereku saat mai tatu panggabean sa mahita tupar horasan songoni mahata siat tulang mama suma tuhata di tonga-tonga ninggulumu sada keluarga silas niro mau hami hodi
hami akka tulangmu. Butima, atakon hata teban. Mau lihat ma di tuhata, mau lihat ma nang di perpungot. Perjolo maju hami marsetabi tuhamuna hahadolinami siturus. Mulutupin no yang gabi opuk kami sian abang andon. Jadi mau lihat madita saluhna, mau lihat manang songoni dihamuna berenami marga situmorang. Totong doi tambah dah mulai tu tamat nomor 2 de bata. Ala dipangiring-iringga doh pangaramotionna. Bohi tamar pungu di apalah di pertikianon. Song-songoni ma dihamu saluhna berenami. Lam tu sehat nama berenami tujuan neronati. Asa boy pehutiut saluhna ko paramo. Nang songoni dohoron nami tu hamu saluhna rajani amang boru nami marga situmorang. Gabi tulang. Las rohanami tutu dipajakun ni haroro nami hami tulang muna marga aruan. Asa songoni dokon inna tua-tua madokono. Asa balitang men nabagabi tumudalo sitaduan. Ari mumatong gabe dihamuna salhuna marga situmorang. Ala dinggaddo diberi kami marsi paulo luan. Matutu. Jadi song-songoni ma di bawah puku boru do dia waku mulau merawang do au marga aruan abang marga siturus jadi ala sonari baru marsotan puang bodoh benar aku ala dung ngajari hamu gawe rumah tangga nadingkan ba abang anda nomor honok jadi tu amuna dia bang niba do papun niba boru nunga takas tutu di jalo hamuna hatan nauli hatan adenggan sia saluhuna dia kaudangan terlumoi ma nakin nama jalo pasu-pasu hamu sebagas jor itu hatai marhite-hite nafosonai sirohonokku tu hamu dak pola gajang mulu nama rumah tangga dangadong na sempurna dangadong na tambat holanido pesakku tu hamu rejim hamu tu gereja asalam kuat imammu rajik kamu marka karejo asalam teba akasi umisi di tengah-tengah keluargamu rajik kamu marpunguan asalam teba akan ditadamuna dihita punguan narong di pulau Batamon arong dohatan itu tuan mandokon hau mana martangga-tangga naikut doga-dogaduan hamuna nong saut mar rumah tangga naikut dotong masih olo-oloan. Asa tuh mana tabisu di bonan pinasa. Asa tuh mamudan nabisu jalaboru beto nomor lebas roha. Di sonan no di pasatami songon ulos si gajang rabu. Uloson yang go namang ulosi to dimuna tuat tadi batado. Anggo hami hola mangulosi daging muna do. Ate bere ate paupu. Dok dia bang jala di son arong do ulos kiriman senopungmu nasa persea kebetulan opung lagi kurang sehat tangyang mas tangyang mahita asa boy 7 bohita jupang di bagasan las di roha ang giat opung ilam tu sehatna 7 molo tupe di basatamen non uloson sa ni solo menna satu bakolena 1 3 ras sesa matok kita tupang gabian jalan liling matok kita mengulu 1 juluan error so ini mah atas ya kami opungmu margaruan boleh ya tema mau lihat do kami tuhamuna abang buru nami nah rohamu bangudak kami ima bona tulang dohot tulang robot jadi sokonon nami itu amang boru sokonon mahami naro jadi las marohamu namang boru itu do laik naro sampuna pasogit jadi ngalas terpero hatta di sob jadi siap-siap mahita tudo jalan hari lo tulang untuk pas pula no mula buta buhita Jepang musena jadi songoni ma tu pengantin tu punami parro kamu ngai jalo hamu be pasu-pasu persari pea duga reja
Jadi molo nung terpasu-pasu ina berarti dua gak bisa ada. Jadi molo hulok tuamu bapu ya nomor rumah tangga tak ada yang sempurna. Jadi manat mau nomor rumah tangga jala rak mertangnya kan mak anone rodo sakuta sehat-sehat do. Jadi hulok tuamu na adong ko ada nunggu dang kau pas anak kaningan hulok tuamu. Habang may nasi buruk tuwas di durame. Bolong sa na buruk ko sa masih buat dami. So ini mahata siya kami. Mulate.